Hello, everyone, and welcome to lesson 11 of our English grammar lessons. And in this lesson, you are going to study about how to ask and answer questions with how often in present simple. នៅក្នុងមេរៀនទី11យើងនឹងរៀនសួរហើយនឹងឆ្លើយសំណួរដែលមានជាមួយនឹង how often នៅក្នុង present simple. But let's learn some useful phrases first. ឥឡូវយើងរៀនអាននិងរៀនអត្ថន័យនៃពាក្យសំខាន់ៗទាំងអស់នេះសិន Wash my hair. Wash my hair កក់សក់ Take a shower. Shower យើងអត់អាន shower ទេដោយសារ W នេះជា silent letter ហើយអញ្ចឹងយើងអាន shower. Take a shower ងូតទឹកផ្កាឈូកងូតទឹក Okay. Post a status on Facebook. Post a status on Facebook. ផុសអ្វីមួយនៅលើ Facebook. Watch videos on YouTube. Watch videos on YouTube. មើលវីដេអូនៅលើ YouTube. Chat with friends. Chat with friends. ជជែកលេងជាមួយមិត្តភ័ក្តិឬក៏យើងផ្ញើសារឆ្លងឆ្លើយជាមួយមិត្តភ័ក្តិ Chat with friends. Buy new clothes. Buy new clothes. Clothes it means សម្លៀកបំពាក់អញ្ចឹងទិញសម្លៀកបំពាក់ថ្មីថ្មី Shop for new clothes or new shoes. I'm sorry. Shop for new shoes. Shop for new shoes. Shop for mean the same as buy មានថាទិញ Okay. New shoes ស្បែកជើងថ្មីថ្មីអញ្ចឹងទិញស្បែកជើងថ្មីថ្មី Skip breakfast. Skip breakfast. Breakfast អាហារពេលព្រឹក skip មានថារំលងអញ្ចឹង skip អាហារskip breakfast មានន័យថារំលងអាហារពេលព្រឹកគឺយើងអត់បានញ៉ាំអាហារពេលព្រឹក Okay. Go to fast food restaurants. Restaurants. We read restaurants. Okay. Restaurants. Fast food restaurants. Go to fast food restaurants. គឺទៅភោជនីយដ្ឋានទៅញ៉ាំអីនៅភោជនីយដ្ឋានដែលលក់ fast food ដែលលក់អាហារដូចជា pizza hamburgers ពុកfried chicken មាន់បំពងដំឡូងអីហ្នឹងអានេះគេហៅថា fast food restaurants. Alright. Eat out with my family. ទៅញ៉ាំអីនៅខាងក្រៅជាមួយក្រុមគ្រួសារ Eat out with my family. Go to the cinema. Go to the cinema ទៅមើលកុន Clean your room. Clean your room សម្អាតបន្ទប់ Okay. យើងមើលពាក្យដូចជា my ខ្ញុំដាក់នៅក្នុងវងកញ្ចក់អញ្ចឹងមានន័យថាពាក្យនេះយើងអាចប្រែប្រួលដូចជា I wash my hair កក់សក់ខ្ញុំ Okay. She washes her hair គាត់កក់សក់របស់គាត់ You wash your hair អញ្ចឹង my វាបដូរទៅតាម subject បើ I យើងដាក់ my តែបើ subject he យើងដាក់ his អញ្ចឹងទៅ Okay. ដូចគ្នាកន្លែងនេះដែរដូចជា eat out with my family. She eats out with her family, for example. កន្លែង your នេះក៏ដូចគ្នា clean your room, clean my room, okay, clean her room, clean his room សម្អាតបន្ទប់អញ្ចឹងពួកយើងរៀនអាន clear ទាំងអស់នេះទៅហើយរៀនមើលអត្ថន័យវាហើយពេលដែលទំនេរអីចឹងយើងអាចសរសេរអត្ថន័យជាភាសាខ្មែរទៅហើយយើងក៏មើលពាក្យអង់គ្លេសយើងមើលពាក្យជាខ្មែរហើយយើងនឹកគិតជាអង់គ្លេសហើយហាត់និយាយជាភាសាអង់គ្លេសដោយយើងអត់ចាំបាច់មើលពាក្យអង់គ្លេសបើសិនជាយើងអាចធ្វើបានគឺល្អសម្រាប់ការចងចាំរបស់យើង Okay. Now let's move on. Alright. So here is the question with how often. How often គឺយើងចង់សួរថាតើblah blah blah ញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាអញ្ចឹង blah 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 ហ្នឹងឯគេឧទាហរណ៍ថា how often do you eat out with your family តើអ្នកញ៉ាំអីនៅខាងក្រៅជាមួយក្រុមគ្រួសាររបស់អ្នកញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា Okay. How often does she clean her room? How often does she clean her room? តើគាត់ក៏នាងឬក៏គេហ្នឹងសម្អាតបន្ទប់របស់គេហ្នឹងញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា Alright. អញ្ចឹង how often ហ្នឹងគឺយើងសួរពីភាពញឹកញាប់ដែលយើងធ្វើសកម្មភាពអ្វីមួយ
ចឹងនៅពេលដែលយើងឆ្លើយយើងអាចឆ្លើយបានពីររបៀប we have two ways to answer the question with how often. First we use frequency adverbs គឺដំបូងយើងប្រើ frequency adverb ដូចជា how often do you eat out with your family? I sometimes eat out with my family. So យើងប្រើ frequency adverb in the answer. And second we use expressions of frequency យើងប្រើពាក្យ clear ដែលនិយាយពីភាពញឹកញាប់ frequency adverbs មានថាគុណកិរិយាដែលនិយាយពីភាពញឹកញាប់ទៅពេល expressions មានន័យថា clear ដែលនិយាយពីភាពញឹកញាប់ She cleans her room once a week គាត់សម្អាតបន្ទប់របស់គាត់ម្ដងក្នុងមួយអាទិត្យអញ្ចឹងso yeah, we have two ways to answer the questions with how often. We can use frequency adverbs. So when you use frequency adverb, it is usually here stay before the verb. But if it is if you use expressions of frequency, you usually put it up at the end of the sentence. All right, at the end of the sentence. So now we go to frequency adverbs. You have already studied frequency adverbs in the previous lesson. យើងបានរៀន frequency adverb ហើយនៅក្នុងមេរៀនមុនដល់យើងនិយាយតើ adverb នីមួយៗនេះវាមានន័យយ៉ាងម៉េចវាមានភាពញឹកញាប់កម្រិតណាគេយើងបានរៀនហើយអញ្ចឹងនេះគឺ it is just a review នេះជាការរំលឹកឡើងវិញអូខេគឺយើងប្រើ frequency adverb នេះនៅពីមុខកិរិយាសព្ទ alright យើងដាក់ frequency adverb and then verbs so here I often eat out with my family at the weekends ខ្ញុំទៅញ៉ាំអីនៅខាងក្រៅជាមួយក្រុមគ្រួសារខ្ញុំនៅថ្ងៃចុងសប្តាហ៍នោះជាញឹកញាប់នៅថ្ងៃចុងសប្តាហ៍ជាញឹកញាប់ or I occasionally eat out with my family at the weekends ខ្ញុំទៅញ៉ាំអីនៅខាងក្រៅជាមួយក្រុមគ្រួសារខ្ញុំនៅពេលនៅថ្ងៃចុងសប្តាហ៍នោះម្ដងម្កាលដែរអូខេចាហ្នឹងគឺឆ្លើយនឹងសំណួរនេះ How often do you eat out with your family ទៅពេលគេសួរយើង How often does she clean her room អូខេយើងអាចថា she sometimes cleans her room in her free time ជួនកាលគាត់ក៏សម្អាតបន្ទប់របស់គាត់ដែរនៅពេលដែលគាត់ទំនេរអូខេshe hardly ever cleans her room គាត់កម្រសម្អាតបន្ទប់របស់គាត់ណា Alright so we can use frequency adverbs before verbs to answer the question with how often okay now let's go to number 2 number 2 is expressions of frequency គឺ clear បញ្ជាក់ពីភាពញឹកញាប់ now let's learn to read the phrases here once okay មានន័យថាមួយដងអញ្ចឹងយើងសរសេរ once ប៉ុន្តែយើងអានថា once twice ពីរដង three times បីដងអញ្ចឹងចាប់យើងប្រើពាក្យ times មានន័យថាដងយើងចាប់ពី3ដងយើងអាចនិយាយថា three times four times five times six times 10 times អូខេអញ្ចឹង4ដង5ដង6ដង10ដងអញ្ចឹងទៅ100 times 100ដង1000 times 1000ដងអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ times មានន័យថាដងចំនួនដងដែលយើងធ្វើអ្វីមួយអូខេឥឡូវយើងមើល clear វាប្រើជាមួយដូចជា once a day តែម្ដងក្នុងមួយថ្ងៃអូខេ once a day មួយដងក្នុងមួយថ្ងៃ twice a day ពីរដងក្នុងមួយថ្ងៃ twice a day three times a week 3ដងក្នុងមួយអាទិត្យ four times a week 4ដងក្នុងមួយអាទិត្យ once a month មួយដងក្នុងមួយខែ twice a month ពីរដងក្នុងរយៈពេលមួយខែ four times a year 4ដងក្នុងរយៈពេលមួយឆ្នាំអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ clear អស់ហ្នឹងជាមួយពាក្យថា a day a week a month a year alright ហើយយើងរៀនប្រើវាទៅយើងអាចអត់ចាំបាច់ថាពេលដែលយើងចាំបាច់ត្រូវឆ្លើយនឹងសំណួរ how often ទេពេលខ្លះយើងគ្រាន់តែនិយាយអំពីភាពញឹកញាប់ដែលយើងធ្វើសកម្មភាពអីមួយក៏យើងអាចប្រើវាបានដែរដូចជាអត់យើងចង់ប្រាប់គេថា I go to the movies or I go to the cinema once a month ខ្ញុំទៅមើលកុនមួយដងក្នុងមួយខែអញ្ចឹង alright ឥឡូវយើងទៅមើល clear បន្តទៀតអូខេនេះក៏ជា clear ដែលយើងប្រើញឹកញាប់ដែរនៅក្នុងដែលជាcommon expression of frequency okay
dương miền pi every dương ai pra pi every day riêng rồi ngày every week riêng rồi tết every weekend riêng rồi ngày trong sapada every month riêng rồi khải every year riêng rồi năm ok ní có dương mình sẽ bị phiền nhược nhược này ok every how dương có ai pra clear bài này bàn này every 5 minutes như là riêng rồi pil pramniti nhận tới có trong dạ pi pramniti every 3 hours 3 hours áo with dừng em thà áo okay at an hour rồi áo so hours every 3 hours không giờ pe bay máu rồi có riêng ro pe bay màu every 2 weeks không giờ pe pi tết rồi có riêng ro pe pi tết every 3 months không giờ pe bay khái rồi có riêng ro pe bay khái okay dừng ai pra clear on chỉ một pi once or twice 5 times 2 times 3 times dừng ai pra bàn okay chỉ once every 4 years mà đòn không giờ pe 4 năm rồi có riêng ro pe 4 năm mà đòn twice every 3 months pi đòn không giờ pi là bay khai rồi có riêng ro pi bay khai nó pi đòn 5 times every 2 weeks là 5 đòn không giờ pi pi sập đà rồi có không giờ riêng ro pi pi sập đà nó cứ nhìn chừng luôn 5 đòn for example nhưng dương ai pra clear on nó hay là nếu dương đâu tới every 4 years tới every 3 years every 2 hours every 3 hours every 2 days every 3 days như ai đâu bị bạn ok như ai nếu như ai đâu này thì 5 minutes như ai đâu thì 5 hours như ai đâu thì chỉ 5 days 5 weeks alright cứ dương ai đâu biết tới tam pi lý đại dương trong này gì ok chẳng này cứ chỉ expressions of frequency lấy dương chập đàm mà hạt dương mơ là biệt lối nó bây giờ pra expression of frequency chẳng được kêu số dương thá how often do you post a status on Facebook how often or how often okay how often do you post a status on Facebook chẳng là bây giờ slide để pra expression of frequency dương pra với này càng chồng này chẳng here I post a status on Facebook every day riêng rồi ngày once or twice a day mỗi đón rồi pi đón không mỗi ngày mỗi đón nó có dương ai như vậy ta one time hai pi đón dương ai như ta two times so you can say one time or two times a day và đây dương ai vậy once or twice cái dùng như vậy chiến once every 2 days mỗi đón riêng rồi pi ngày mà đón chẳng tại rồi có mà đón không giả pi ngày rồi có riêng rồi pi ngày mà đón every weekend riêng rồi ngày trong sapada once a week mỗi đòn trong mỗi tết twice a week pi đòn trong mỗi tết 3 times a week bay đòn trong mỗi tết once every 2 weeks riêng rồi pi tết mà đòn rồi còn mỗi đòn trong giờ pi tết twice every 3 months pi đòn riêng rồi trong giờ pi bay khá rồi còn riêng rồi pi bay khá nó jumlah pi đòn 3 or 4 times a year bay rồi buồn đòn trong một năm. Okay, so these are expressions of frequency. So if you use them, you put them at the end, okay, at the end of the sentence. So let's look at this. It's a review of our lesson. So when you ask the question, how often, you can answer with 2 ways. The first way, you use the frequency adverb. For frequency adverb, you put them before the verb. And the second way, you use the expression of frequency and you put it at the end of the sentence. Okay, nâng ca trả lời xin lỗi chúng how often cứ dương trả lời bản pi thì mỗi dạng frequency adverb đây đã phía nơi vì một cái giả sạp. ITP cứ dương expression of frequency đã dân đạo phía nơi càng trọng ví dụ. Alright. So how often do you do the washing? Nè bảo cả những nhập phần này. I rarely do the washing. Rarely means the same, hardly ever. Mình biết nghĩa. Trong cầm rò bọc hả? Trong mình này thà dương phía trên nên vô tạo cái bảo, okay? I never do the washing. Khi mà đại bảo hả thì trong mình đây thà mình cái bảo dương rồi dương vô tự bảo là hột dương ở đại bảo luôn này thì. I do the washing twice a week. Khi bảo hả pi đòn trong mà tật.
OK នេះគឺជាសំណួរ how often ជាមួយ verb to be សម្រាប់ verb to be យើងអត់ត្រូវការ do dash យកមកជួយទេយើងប្រើ verb to be ខ្លួនឯងដូចថា you ប្រើមួយ អញ្ចឹង are you OK so how often are you late for your English class តើអ្នកមករៀនភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងយឺតមករៀនភាសាអង់គ្លេសយឺតញឹកញាប់ប៉ុណ្ណានេះគឺយើងប្រើ frequency adverb បើយើងប្រើ frequency adverb គឺវាដាក់នៅបន្ទាប់ពី verb to be OK I'm often late for my English class ខ្ញុំមករៀនភាសាអង់គ្លេសយឺតជាញឹកញាប់ I'm never late I'm never late for my English class ខ្ញុំអត់ដែលមករៀនអង់គ្លេសយឺតទេហើយបើយើងប្រើ expression of frequency យើងដាក់វានៅខាងចុងណាដូចជា I'm late for my English class for about 2 or 3 times a month ខ្ញុំមករៀនអង់គ្លេសយឺតប្រហែលជា2 ឬ 3 ដងក្នុងមួយខែ Okay everyone hope you understand the lesson now I have some questions for you to learn to ask and answer about yourself សំណួរទាំងនេះគឺយើងសួរហើយនឹងឆ្លើយតាក់ទងនឹងខ្លួនយើងហើយក៏យើងអាចទៀតគឺយើងអាចមានបងប្អូនចេះភាសាអង់គ្លេសដែរយើងរៀនសួររៀនឆ្លើយជាមួយពួកគាត់ឬក៏យើងមានមិត្តភ័ក្តិអីយើងរៀនសួររៀនឆ្លើយជាមួយមិត្តភ័ក្តិយើងអញ្ចឹងយើងអាចជួបគ្នាបានក៏យើងអាចផ្ញើសារជា chat ជាអក្សរអញ្ចឹងសួរគ្នាទៅវិញទៅមកអូខេហើយឥឡូវយើងរៀនអានទាំងអស់គ្នា How often do you do the washing How often do you brush your teeth How often do you brush your teeth How often do you wash your hair again How often do you wash your hair How often do you take a shower How often do you go on Facebook How often do you post a status on Facebook How often do you go to the cinema How often do you listen to music How often do you clean your room How often do you watch videos on YouTube OK អញ្ចឹងសំណួរ how often គឺចង់ដឹងថាញឹកញាប់ប៉ុណ្ណាដូចជា do the washing បោកខោអាវអញ្ចឹងតើអ្នកបោកខោអាវញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា alright brush your teeth ដុសធ្មេញ wash your hair កក់សក់ take a shower ងូតទឹក go on Facebook លេង Facebook post a status on Facebook មានថាយើង post អីមួយ post រូបភាពឬ post រឿងអីមួយនៅលើ Facebook go to the cinema ទៅមើលកុន listen to music ស្ដាប់ចម្រៀង clean your room សម្អាតបន្ទប់របស់យើង watch videos on YouTube YouTube watch videos on YouTube យើងមើលវីដេអូនៅលើ YouTube អូខេនេះជាសំណួរបន្ថែមទៀតអូខេសំណួរយ៉ាងច្រើនតិចហើយអញ្ចឹងយើងរៀនអានរៀននិយាយឲ្យបានច្រើនទៅដើម្បីឲ្យយើងឆាប់ចេះនិយាយ alright okay now let's learn to read together How often do you chat with your friends online How often do you buy new shoes Oh I'm sorry How often do you buy new clothes How often do you shop for new shoes How often do you eat out with your family How often do you go out with your again How often do you go out with your friends How often do you go to fast food restaurants How often do you skip breakfast How often do you play football How often do you watch TV How often do you help with the housework Okay ឥឡូវយើងរៀនបកមួយ chat with your friends online មានន័យថាជជែកលេងឬក៏ផ្ញើសារជាមួយមិត្តភ័ក្តិយើងតាមអ៊ីនធឺណិតbuy new clothes ទិញសម្លៀកបំពាក់ថ្មីៗshop for new shoes ទិញស្បែកជើងថ្មីៗ eat out with your family ទៅញ៉ាំអីខាងក្រៅជាមួយក្រុមគ្រួសារ go out with your friends ទៅដើរលេងខាងក្រៅជាមួយមិត្តភ័ក្តិ go to fast food restaurants ទៅភោជនីយដ្ឋានដែលមានលក់ fast food skip breakfast អត់ញ៉ាំអាហារពេលព្រឹក play football លេងបាល់ទាត់ watch TV មើលទូរទស្សន៍ housework មានន័យថាការងារផ្ទះដូចជាលាងចានបោសផ្ទះសម្អាតជូតផ្ទះជូតអីហ្នឹងគឺ housework ជាង help with the housework ជួយធ្វើការងារផ្ទះអញ្ចឹង how often do you help with the housework តើអ្នកជួយធ្វើការងារផ្ទះញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា okay alright you can learn to ask and answer the question by just speaking or you can learn to write okay you can first by writing the question and answer and then you can learn to speak later អញ្ចឹងយើងអាចមាន notebook អីមានសភៅសរសេរយើងអាចដាក់សរសេរមេរៀនយើងដូចថាយើងរៀននៅថ្ងៃសុក្រអញ្ចឹងទី15អញ្ចឹងដាក់មក Friday the 14th Friday the 15th of May
2020 ហើយ lesson 11 how often តើមកយើងស្អីសំណួរហើយយើងជំនួសឆ្លើយទៅគេឆ្លើយនឹងសំណួរនោះតាក់ទងខ្លួនឯងទៅហើយយើងអាចប្រើជាចម្លើយបែប frequency adverb ឬក៏យើងអាចប្រើចម្លើយបែប expression of frequency ក៏បានដែរអូខេបាទចាំថាបើ frequency adverb យើងដាក់នៅខាងមុខកិរិយាសព្ទហើយ expressions of frequency យើងដាក់នៅខាងចុងប្រយោគអីចឹងទៅ alright so how often do you chat with your friends online I usually chat with my friends online in the evening okay alright everyone that is the end of our lesson hope that you understand the lesson well and don't forget to ask and answer questions about yourself you can talk to yourself alone you can talk to your family members you can talk to your friends យើងអាចសួររៀនឆ្លើយជាមួយខ្លួនឯងទៅម្នាក់ឯងហ្នឹងសួរឆ្លើយទៅហើយឆ្លើយសួរឆ្លើយបានកាន់តែច្រើនគឺយើងកាន់តែឆាប់ចេះ speaking ឆាប់ចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសហើយបើអាចទៀតមានមិត្តភ័ក្តិឬបងប្អូនឯងចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេសយើងសួរឆ្លើយជាមួយគាត់ទៅរៀនឆ្លើយជាមួយគាត់ទៅកុំខ្មាស់កុំអៀនអញ្ចឹងយើងឆាប់ចេះនិយាយភាសាអង់គ្លេស alright so that's it for today thank you very much for watching this video and hope that you understand the lesson well and if you don't or haven't subscribed to this channel yet please hit the subscribe button and click on the bell បើសិនបើពួកយើងទាំងអស់គ្នាអត់ទាន់បាន subscribe channel នេះទេសូមជួយចុចទៅពាក្យថា subscribe និងចុចលើរូបកណ្ដឹងផងអូខេហើយបន្ទាប់មកយើងនឹងមានមេរៀនជាច្រើនបន្ថែមទៀតសម្រាប់ពួកយើងទាំងអស់គ្នារៀន see you in the next lesson